Paide linnameeskonna tipuründajaks alustab ja temaga palli mängu paneb siin Kadriorus. Aga käime siis rahulikumalt veel koosseisud üle. Nagu juba sai öeldud, Levadial täna siis koguni 6 muudatust võrreldes laupäevase Premium liiga kohtumisega. Ja nendeks muudatusteks, kui juba ja ei hakka siin midagi rääkima, vaid esimene minut napilt 17 sekundit sai mängitud, kui Paide veab oma väravast palli välja korjama ja tundub, et see oli Martin Kase, kes siin nii ebaõnnestunud tagasi söötis ja näeme, et Magnus Kalofeldil ei jäänud siin midagi parata selles olukorras. Seal on praegu Kršnarits palli taga, viib selle kasti, kus pääseb löögile ja ongi 2-0 ja teisel minutil Kando lööb 2-0 täitsa kohe. Sõnatuks võtab see olukord siin, mis Kadriorus hetkel toimumas on, kui me sellise tempoga jätkame, siis see skoor võib minna väga inetuks, aga igal juhul teine minut või isegi pooldest minutit, siin peab isegi sekundentest aega lugema, sest et minuti arvestus ei ole niivõrd täpne. Kui vaatame selle nurgalöögi ära, Lillander taaskord palli taga on, tuleb madalalt ette posti ja pall liigub seal ohtlikult üle väravahi pikkeri ning käib ära ka latis, aga siin pealine klubi vastu, kui nüüd piht pääseb löögile ja ohtlikult esimese posti ristnurga suunas see löök läks ja hästi mängitakse seina, pääseb Vainumäe löögile ja päris hästi tuleb see löök välja. Seal 3 olukordi järjest, aga nüüd Rimo Unt läheb ja Magnus Karafelt teeb hea tõrje. Roosnup läheb, kes ka Paides mänginud on, läheb 1-1 vastu, ette posti löögile pääseb, aga mängu panna. Pikad mehed seal, Artjunin ja teised. Ja Unt on 3-0 olemas. Rimo Unt 70. minuti alustuseks lööb siin Levadiale 3. värava ära ja tundub, et selle mänguga ära otsustab. Ja et sai Rimo Unt oma värava tänasest mängust kirja nurga löögist ja nagu siin pikalt ja laialt heietatud on, Paidel nii nurga lööki ju tervelt 7 on olnud ja sealt midagi mingid püsivaid lahendusega. Vaatame, kas sellest olukorrast nüüd tekib sinilaid pallkasti ja on seal Hanson täiesti 1-1 vastu ja nii kui ma hakkasin seda juttu rääkima, Henri Hanson lööb ühe tagasi 75. minutil, nii et see just 3-1 siit Paide teeb ja ütleme, tuli väga õigel ajal, et siia viimasesse veerand tundi veel põnevust tuua ja ei olnud pikkeril seal midagi teha, oli kahekesi seal Hanson ja Maid oli tagamas, see kord Levadia mees peale jäi ja hästi leiab palli seal ees. Palliga Pavel Maarin, kes läheb 1-1, vaatame, kas ei kasuta seda võimalust ära, oli Karofeld hästi ennast pikali visan ning sellest olukorrast Morelli on juba tal kõrval, aga Hundil hästi ja vaatame nüüd, läheb tagasi Morellile, aga joone pealt toob praegu Martin Kase ära, nii et selle Levadia tuleb selles arvestuses ka enam-vähem samale pulgale 7-4. Paide 8 vastu, aga siit Juri Frischeri vile kõlab ning Evald Tipneri karika võistluste 1-16 finaali kohtumise 3-1 igal juhul Levadia on võitnud ja järgmiste ringi asunud.